Ge agarikushangwa omuri Western Division, Rukungiri Municipality, Bishop Onesmus Asiimwe owa North Kigezi yaashaba abakuru b'amashomero okureeba ngu baakora omwoga gwabo kibaase kuhwera abaana okushoma kurungi. Omwegi yaaba ateegire amakuru, omushomesa atamushomeise. Ahabw'okuba okwega kwena okw'omwegi, orikutuma omwegi yaayega n'omushomesa. N'ahabw'ekyo Mukama abakwase, abaheereze amaani, abaheereze omutima ogw'okukunda abaana, ogw'okukunda eihanga, ogw'okukunda obwegyese ahabw'okuba obwegyese nibwo burihayo abaana baitu bukabaringaanisa n'abandi. N'ahabw'ekyo nitubashabira Mukama abakwase, Mukama abaheereze omugisha omu taama egi ei twatandika eriizooba. Bishop Onesmus yagaruka yahiga abakuru b'amashomero ahamwe n'abo boona abarikureeberera abeegi okureeba ngu nibaza aha buzoora maisho na munonga omu kuzibira omuze gw'ebisiyaga oguriyo nigweyongyera omu ihanga. Nitushaba kugira ngu Mukama ahwere abeebembezi b'amashomero okureeba ngu baarwanisa obutingwa obutaahirwe omu mashomero ahabw'okuba hati nikimanywa ngu omu mashomero amaingi hataahiremu obutingwa kwonka itwe nk'ekanisa kandi amashomero agaatandikirwe ekanisa niturwanisa obutingwa. Obutingwa n'ekibi nk'ebindi bibi n'obushamba n'obundi bwona, kwonka eki nitukirwanisa munonga munonga. Claire Musimenta ori Secretary owa Social Services ahabwa disiturikiti ya Rukungiri yaijutsya bakuru b'amashomero ahamwe na n'abantu boona okureeba ngu babaasa kufayo aha kutwara abaana baabo aha ishomero bukiri kare kugira ngu abaana bafune obwire bw'okushoma kurungi. Munonga aha izooba ry'Orwokubanza okureeba abeegi baitu bariyo nibagaruka omu mashomero, amashomero goona abaana baahumuruka. Mbwenu aho nsiimiraho abazaire kandi kubaasa kugarurayo abaana omu mashomero, kubarondera eby'okukoresa. Mbwenu naitwe nka gavumenti reeba tuherize kupaasinga bajeti yaitu ya disiturikiti kandi amashomero tugateekateekireho abaana ah'okwegyera, Oku birabaase kubayamba omu mashomero oku ei bari. Aha nshonga y'okurwanisa ebisiyaga, Mugabe Robert yaagira ngu eishomero ryeteekateekire okureeba ngu nirirwanisa omuze ogu omu baana arikugira ngu bataireho ebintu bingi eby'okushomesa abaana aha kabi k'ebisiyaga. Concerning with homosexuality, we Rukungiri High School we are ready to fight to fight with it but unfortunately some parents usually send their students without sensitizing them so am calling upon those parents to always sensitize their students in order to fight this common practice of homosexuality on the disadvantages concerning with it. Bernard Tumushangye orikukurira eishomero erya Kinyasaano naagira ngu abeegi baahumuruka kurungi beitu yaayoreka ngu hariho abeegi abatakahumurukire. Yaayoreka ngu aha beegi bakwingana 1,100, abeegi rushanju nibo baahumuruka eizooba ry'okubanza. Ku abaana baija, twahandiika abeegi abarikuhika 78 twabaasa kwiziraho omuri eri izooba kwonka egyo enamba nereebeka ekiri nkyeho compared to the school enrollment. Abaana 1,168 abu twaba nituteekateeka, 78 nibareebeka kuba bari bakye kandi niho turikushabira abazaire kugira ngu abatakasindikire abaana babasindikye ahonaaho kugira ngu okwegyesa ogumizemu kutarikuteganisibwa. Amakuru aga gashakwa Ronald Kabanza omuri Rukungiri. Webare Ronald Kabanza kutuhitsyaho amakuru ago ag'okuhumuruka kw'abeegi omuri Rukungiri.